Bang? Eh, Diak. Iko, Diak, ah. Tadi kan Bang mancuci Honda. Kanai Bang 15 ribu kan? Tu apo masalahnyo lai, Bang? Ah, kini jadi tapikia lo dek Bang, Diak, untuak buka usaho cuci Honda tu. Lumayan mah, Diak. Cuci Honda 15 ribu, 1.000 Honda aja sahari bara kati. Lah 15 juta piti mah, Diak. Abang cubo lo mangalian sabulan. 450 juta piti, Diak. Pas Diak tibo tadi tu, Bang sadang mangalian-ngalian untuak satahun tu. Rencana Bang buka lo kadai mi ayam Bang di sabalah pancucian tu, Diak. Kan lumayan tu. 1.000 cup se sahari lah bamiliar-miliar pitih Bang tu mah, Diak. Eh, jadi. Kok lah mode tu omset Bang bisuak, Diak. Jan ka mambana-bana kawan lai maimbau pun jadinyo. Langsuang Bang barangkek umroh. Mulia bana maksud dan tujuan Bang yo. Awak ado carito lo ko, Bang. Dunsanak awak kan mambuka usaha tambal ban. Ciek ban tu, Bang. Kanai 20 ribu. Bang bayangan se lah. Sahari tu nyo bisa manumbok 1.000 ban. Alah 500 miliar triliun pitihnyo tu mah, Bang. Wah, ino usaho sanak Diak mah, Diak. Oh, iyolah. Tu di ma sanak Diak tu kininyo? Sadang barawat, Bang, di rumah sakit jiwa.